Os propongo un ejercicio mental. Imaginad que estáis en un sueño. En la calle, estrafalaria, desamparada, en el bar y su gran multitud y vacuidad. Allí estás tú. Todos parecen estar en blanco y negro a tu alrededor. Estoy hambriento de la felicidad, cansado de hallar puertos de esperanza ahogados y amores más pasajeros que con significado. ¿Quién sino Dioniso me calmas con la amargura del vino y las intransigentes mentes que ocupan sitio en este maltrecho lugar? ¿Quién eres? Alusión de Afrodita, se me eriza el alma en esta inexorable mirada, alejado del vértigo que el resto me causa. Aprendí a amar solo gracias a tu presencia. Aprendí a volar. Joder, sí, aprendí a volar. Claro que sé quién eres, pero cuanto más te recuerdo, más te olvido. No eres eterna, pero respirar es observar un atardecer en tus pupilas. Tu sonrisa fuera del lugar, por favor, no desaparezcas. Tu andar despreocupado, por favor, no. Mi ansiedad, el reloj de arena, ese terrible contador. Deja de ser heraldo del vacío, de la desgracia y del limbo, porque sé que después no hay absolutamente nada. Estoy enamorado en un sueño que se repite, y tú apareces en todos ellos. Mi ambrosía, porque si despierto, tan solo soy humano, y aunque no haya sentido tu tacto, eres más real que la realidad. Tu dulce perfume a lavanda y en tu cabello y sus líneas doradas. ¿Por qué me importa tanto el mundo y no me importa nada cuando estoy a tu lado? Explícamelo, con un aroma a café, con una música de relámpagos, en una de esas noches a las que a mi alma desnudaste. Esas manos que dibujan el mapa de los detalles que no suelo mirar cuando capta la atención a tu mirada melindrosa y pálida. Mi Dulcinea, mi Julieta, eres desolación enmascarada en pequeñas estrellas y en pequeños matices de delirio y desasosiego, obnubilado por nunca llegar a conocerte. Estoy enamorado en un sueño. 8 de la mañana, el reloj se acaba. Tic-tac. No, por favor, no, por favor. Me levanto. Ya no puedo más. Observo las sábanas, solo ellas saben, por todo lo que he sufrido. Y yo, ya, duro porque es muy duro conocerte y nunca haberte conocido, pues solo cuando duermo es cuando estoy realmente vivo.